Leitung bup tuam a om Zomi nu le pa, u le nau kuam peuhpeuh dam maw ci-in ah ZTN TV interview program panin ah khatvei a thakin ah hong muak kik ung. Tuni in ah hih tengah ei tawh hong omkhawm i holimpih ding ahih leh Pasian le Zomi a it mahmah, Pasian in ah hong lapsangsak, i angtanpih mahmah Mizoram Police mate, hih tengah Bupian Police Officer Inspector tawh holim khawm nak ni ding ka hih manun ah, a patna panin ah tawpna dong nong ngaihsak nading un ah zahtakna lianpi tawh hong thum ing. Dam maw Bupian? Aw, dam ing ei. In ah, na hun hawm thawh pipi mah tawh hih banga ZTN TV tawh in holim khawm nading a nong khenkhiat manin nakpi takin a lungdam hong ko ung cih tua hong gen masa nuam ing ei. Kei ka lungdam zaw ei. Na masa in ah mate, in na min Bupian a ciang a bel hong kithei na hi zongin ah nang na min mate nu le pate hong phuahsak min bang hiam maw? Tua khit ciangin ah nu le pate min ahi zongin tua ciangin ah, innkuan zi le ta nei khin maw ci a kipan mate. Tua ciang nong gen phot thei diam? Aw, lungdam ei. Kei pen ka min ka nu le ka pa nong phuah pen Thang Pian Khup hi. Mizogam ka tun ciang Thang Pian Khup ah alias T Pian a, T Pian a ci a mi theih hi ing ei. Tua ciangin ah ka nu le ka pa pen, ka pa Pum Za Lian hi, 82 kumin hong nusia khin. Aw. Tua ciangin ka nu pen Kai Za Cin, Pasian hong hehpihna tawh hong dampih lai Tungzang a om. In sanggam unau pasal li le numei nih hi ung. In ah a tung lam panin ah a thumna suak ve ning in. In ah tua ciangin ah Topan 2000 kumin ah zi hoih mahmah khat hong pia in, ka lawmnu pen Zam Lian Niang, Zam Lian hi. In ah ka tate uh pen, a upa pen Joyce Cin Biak Dik hi. In ah tete Isaac Lian Sanga. Tete a neu pen John Thang Lian Zela. Aw. Hi. In tua le, in tate amau tu laitakin ah bang na sem cih khat mate sangkahna teu tawm khat nong gen thei diam? Ka tanu pen tu-in ah BA, last year hi mai tu-in ah maw. Mai kum ah zo ding, mai kum kum sil ah zo in cin. Tete ka tapate bel tan 12 le tan 11. Amau kum zawn in ah kizom to hi mai. Aw, lungdam huai mahmah ei. Tua hi leh, na pianna khua le mate na khankhiatna ahi zongin ah, tu laitak koi teng a teng cih khat maw tua hong gen dih uh. Aw, kei pen Tungzang a piang hi in tua panin ah Mizogam lut in, tu laitakin ah, Aizawl Thuampi veng ah, ka innkuan un ah teng ei. Ai ve, lungdam ei Bupian. Tua hi leh, in laisinna tawh kisai cinin maw tua, tawm khat nong hawm sawn thei tam maw? Aw, kei pen Kawlgam ah bel laici tham sin keng in ah, khangno tungah tungto in ah Mizogam panin ah high school zo ing ei. Ai ve, lungdam ei Bupian. Tua hi leh, bang kum a mate Mizogam lut a maw, tua leh, bang kum a palik lut mate. Tua leh hih police i cih zong mate Mizogam sungah, a nam tuamtuam amau i vaipuak cinin maw, tuamtuam om ding hi a. Nang a pen a bang namte hi a cih khat leh, hih palik police hih nautang panin ah maw. Nautang panin ah tua ciang, tua dinmun cinin ah, inspector ciang na tuntohna maw. Bawk thum ciang na tuntohna khat, a banbanin ah na zakhan dante a zongin ah nong hawm sawn thei tam maw? Aw le, lungdam ei. Mizogam ka lut theih pen, kei Mizogam ah ka papite om in ah, kei a ding ka ute suak ve maw. Amaute bel a, amau family sungah va lut in ah, 86 a na lut to in ah. Aw. 88 kum in ah Mizoram Armed Police ah, ka u Mang, Kenneth Mang a, tua hun lai in ah, Apex Bank Manager in ah Champhai ah om. Aw. In tua in ah Armed Police ah hong gensak in ah ko physical le, physical fitness ah lah ko, fit lel. Kizo lel maw? Cing mahmah lel in ah tua tawh hong lutsak in ah constable ah lut in. 88 April kha ka lut uh hi in ah. Tua ciangin ah a tom zaw in hong gen zarzar leng. 96 kum in ah i san khat bel e maw. San khat. In san khat bel in ah 98 kum in ah san nih. Aw. In ah 2002 kum in ah san thum. Aw. In ah san thum panin ah, bawk nih direct in ah ko a pen bawk khat om lo. Bawk nih hi in ah. Aw. Ai ah bawk nih hih nading pen a haksapi khat hi in ah hih pen tawm khat hong sau gen mai leng. Aw, ka teci panna zong hi mai maw. Hi in ah i A hun kibang khol lo e, hih bawk san thum pana bawk nih kikhai lua ahih cianga. Tua dinga pen san thum pen kei bang seniority a 513 ka hi ve. Hi na rule khat nei na kum 5 ciang san thum a na kai khit a leh tua bulong tentan pai thei ci om ahi ve. Tete bulong tentan pai ding, bulong phi thei ci hi na. Bulong phi dia bulong tentan kha thum zawh kul. Ahi a Pasian hong hehpihna tawh kei pen 2006 kum a Chhattisgarh a va pai in a, 2008 kum kum September kha cil lam in a bulong tentan pai dinga hong kisam in a, ahi zonga tua laitak pen ko Mizo gam pana vaigam ah hon khat, battalion khat mi 600 700 kim pawl pai ka uh cianga tua training kipia ding pen mi kidaih lo ka uh cianga training ngai nawn lo a direct a bulong phi thei e. Tua ko kum 5, kei kum 5 val deuh lianin kihel zo lian e. Kihel zo lian ka hih cianga san thum na bel zo kum 5 cing khin maw? Kum cing khin lian kihel, kei ciang kihel lian. Tua cianga kei pen tua laitak ah junior pawl hi ding ahi ve. 513 na hi na. Ahi a mi khempeuh tua va pai tuan lo in a, 470 khawng candidate va pai in a, kal khat sung bulong ka phina sungah Topan hong ompih in. Tua sungah mi 470 candidate lak panin ah 31 na ah bawk nih cing hi ngei. Topa hong laptohna hang hi. Thupi luai mate. Hi na tua pen Pasian hong laptohna hi na, tua ka kaisanna pen bawk nih hi na, ko sub inspector ci. Sub inspector hi na, tua pen 2008 kum September kha a kai kai ve. Hi in tua panin na i hong pai toto in na, i ko tua pana seniority a kai ding hi ta, inspector bawk thum pen. Inspector pen bawk thum hi na, tua pen seniority a kai ding hi na. Ahi a tua a kai ding pen pre-promotion course zawh kul in a. Tua dinga ken 2018 kum a va training in a, mi 27 training lak panin a lina pawh ong kai ve. Hi na, tua khit ciang amah a ongsa om kul in a. A ongsa bana pen a kai thei dinga, kum 5 sung pen ka service uh pen amah very good bekbek ahi kul ahi ve. Good ciang zong ngah lo. Good ciang bek kingah lo. Very good ahi vek kul in a. Tete a service a hoih lo khat, a san khat a om leh hi thei lo. Hi in tua cianga Pasian hong hehpihna tawh ka service a san thei ding tampi tak om hi mah leh, tuate lak pan Topa nong kem in maw. In ka nuntaknate sungah Pasian hoihna tampi tak ken mu e. In tua sungah Topan thupha hong pia in tua banah ka upmawh sa kai baih zaw lai. In a hangin ah kei sanga senior zaw khat bang pen bang hiam cih leh, kei pen i kai man lo ding ka hih manin ah, zakhang man lo ding ka hih manin ah, training dah ning ci e. Tua pen tukum tawp lamah pension ding ahi ve. Tua pen amah na om kha zenzen leh kei kai nai lo ding. Amah training hong pai lo. Hong pai lo mana, tete kei mai-ah mi khat zong mi nih khawng a si om e maw. Tua hi ciangah a ni za pen ei upmawhsa hong nai phat e. Hong nai phat ciangah ko zong kei tukum May kha ni 8 a tukum ah inspector bawk thum na kaisa. 2022 maw? 22, aw. Aw, hi mai, hi mai nung a sawng lai teng zong mate hi news panin zong ko nana suak kha ngei maw ngei. Pasian hang bek mai ei. Topa hong laptohna hang tawh na kai thei ngei na. Min zong lungdampi in kei zong ka lungdam ei. Mizo gamah pen dena nungdotna sungah kong gen nai lo om ina. Hih Mizoram Armed Police hi ina ko pen. Mizoram ah pen police nam nih om ahi ve. Armed branch le unarmed branch om. Ina armed branch i ko AB hi ina. UB unarmed branch om ina. UB ten lukhu san khu ding uh ahi ve. A ianga bawk thum mi tungsiah, bawk thum ah i DSP, amau direct a DSP hong lut uh ahi ve. Laisiam maw. Laisiamte maw. Educated direct a DSP hong lut in. Tua ciang amau a lukhu uh pen navy blue hong khu ding uh ahi ve. Hi in tete ko inspector ciang ina pen a black mah ahi ve. Ko inspector bawk thum ka iang maw. Amau tawh kilamdang ina. Tua hi ina, Tuate Bawkthum tung lam leuleu pana kipawl gai e. MPS, Mizoram Police Service a kipawl gai hi na. Tuate ko i line pana ka khantoh nading uh pen ko tungah DSP cianga tawp ding. In ko pen field DSP cina, ko i ka line a tuam khat hi na. Tua ciangin ah MRP te leuleu in ah amau civil case buaipih uh. In civil case, bang hia public civil case lam maw, thubuai la buaite amau tau. In ko amau mah tawh kikop e. Hi na ko leuleu pen gamsung security hi mai. Gamsung state buai ahi zongin ah, khuasung buai, law and order buai khawng maw. Tua ciangin ah VIP security khawng ko tavuan ahi. Security na limlim pen ko armed branch i tavuan. Hi na tua zong MRP te tawh sem khawm. In tua pen Mizoram Armed Police le Unarmed Police te i midang nong theihpih lo hin. Tuate India gamah pen i CRP omin, BSF omin, a tuamtuam omin, India gamah police center, police organization nuai-ah tampi tak om. Tuate bel hong gen zo kei ni mate. Hi mai ve. In tua bang dan hi e. Ai ve, thupi mahmah ei Bu Pian, tua hi leh no ci mai ni na, hi ci kidot ni nang police officer ci ni mate. In nisim a mate day to day na sep pen bang hiam maw, tua leh state pualam mate, Mizoram state pualam ah outpost khawng na pai ngei hiam cih leh, hi police nasepna na lut a kipan tuni ciang mate. Ina pahtawina na mangngilh thei lo deuh ci ni, na phawk deuh pahtawina na ngah khawng om leh tuate hong hawmsawn dih o. Aw, lungdam ei. Tu laitak kong kuankhiatna lian, ka duty na lian pen Mizoram Chief Minister Pilot Commander khat a om. In tua muna kumpi masa Congress hun lai-a, Pu Lal Thanhawla hun lai-a kipan a om khin ina, 2009 July kha pana Pasian hong hehpihna tawh tuni ciang a om thei hi na. In officer rank ah pen a sawt om pen record breaking ei. Ka laisai na se luai. In tu ina zong ka pute i deihsakna tawh security unit panin ah i a khuan la a, ni 70 a khuan la tawh, a khuan tawh hong ciah, hong pai hi na. Tuate ken zong va zom kik ding. Ko pilot commander a mi thum om ina. In thum om tawntung lo ve. Tu laitak thum om ka hih man uh a hong pai thei ka hi ve. In tua khat hi in cin, tua ciang ka lut tung a kipan ina, a cil lamin pen Lunglei ah zong kum khat om, tua ciangin ah Margam ah, Saiphai post ah kum khat om. Tua lo pen 86 panin ah VIP security ah om toto ina. Tuate san thum ka ngah ciang hih Mizo gam panin ah India gam ah gambuai Chhattisgarh om ina. Tua kum nih sung outpost va pai maw? Kum nih sung outpost va pai ina. I Mizoram state pawn a maw, state pualam ah va pai ina. Tua laitak ah zong kum nih ah, tua sung zong missionary ding a Topa'n hong sawl hi mai. Christian te pawlkhat ko mau makaihna tawh biakinn khawng va lamsak in, tua mun zong ah, bang hia, a siate khawng va hui ina. Sum khon ina ko kikhopna bawl ina ko pawlpi din ina, a police teng mah ina. Tua tengin kikhopna bawl in amau zong ina sum khon zel in khasim a sum ka khonte uh tawh amau mission va sem ung ina. A Pasian nasepna lamdang tampi tak tua hun sung zong va mu ung. Tua ciang ina, tua lo buang i Khawzawl ah kum nih mah om ing ina. A vekin ah kum thum khawng ei nam maw. In tua lo bel Aizawl hi pian pen ina. Aw, Pasian tangpi pen. Na sawt omna pen Aizawl suak ve maw. Tuni ciang i police mi le sa ah bel Pasian thupha a na sang kha ding ei, Aizawl ah om ing, om thei ing ei. In, ai ve, lungdam huai peuhmah ina, tua le tua police na lut a kipan mate tuni ciang ci ni ina. Pahtawina hi zong, minphatna hi zong ina maw, tua na ngahte tawmkhat nong hawmsawn thei tam maw? Aw, gen ding bel tampi tak om ina, ka nasepna ah Pasian hong hehpihna tawh Pasian cidamna hong pia ina, kei ka nasepna limlim ah pen, bang hia, a active pawl ka hi ve. Hi niang nuam lo maw? Ahi, ahi, in, Pasian cidamna zong pia ci mai ni na. Kei ka khangno lai zongah pen hih martial art lam khawng zong sin lele maw. Tua hi ciangah physical fitness ah zong pen ka training na limlim uh ah min pen a nambat 1 a hong koih uh hi ve. Hih physical training lamah maw. In na siam lam bilah ei sang siam zaw tampi tak om. In tua ah pen khatna ah mi theih khat in om ing ei. Hih mi pahtak khat ci mai ni maw. Tangpi tangtak ci mai ni. T Piana cih pen mi nong thei mahmah. Ka paina peuh ah mi in a lawm le gual zong nei ing a. Tua ciang a phadiak in a gen ni ci leng 97 kum in a commando training in a Nepal ah North East Police Academy ah state khat panin a 10 ta pai hi na, state 10 pan a kipai hi North East ah. Railway Police khawng a kipai hi na. State sagih le unit CRP le Railway Police te hong kihel in a tua ah a nihna va ngah ing ei. Hin tua IGP in zong award hong pia in a tua ah zong min phatna deuh khat hi na. Tete a pha deuh in a ci ni in a, hih Mizo gam panin a Chhattisgarh ka pai ding un a nakpi taka training hong pia hi ve. Tua pen hih Asia na a number 1, bang ia, army training a hoih a minthang. Tua pen hih Vairengte ah om ahi ve. Hih Mizo gam le Assam kigina maw. Kigina om in a tua pen Jungle Training School hi na. A min pen. Training hoih mahmah in tua laitakah ka va training na uh ah kei pen RRR cih le MMM cih tua, RRR pen road racial running hi na. Lam haksa mahmah a hong taisak in a. Tua ah bangci a record hong break te hong ci tua laitak maw. A record va bawl dan ka hi ve. In tua medal khat hong pia in a galkapten maw. Hi na tuate MMM pen man mile meter. Man mile meter maw. Tua ah pen tua zong a best hi na hong pia in a medal khat mah zong pia in a. Kei a ding in a pen tua pen police hi napi ung in a galkap training na tua bang ka hih pen ya, Mizoram Home Minister in zong a man ah tua hong pia in a maw. In pahtawina lianpi khat le news khawng zong a suah e maw tua hun lai in a. In kei a ding in a min hoih khat suak in a tua lo bel ci mai ning in a training na a tuamtuam bel kihau e maw. In a zaw deuh in a tua kisuan thampih ding a kei a diak ka mangngilh theih loh khat hi ei. Ai ve, lungdam huai mahmah i mate. In tua hi leh kidong to zatzat ni na ci ni na. Tu nang pen India kumpi ahi zong mate. Mizo gam kumpi ahi zong in a hih officer mate, officer khat ci ni na. Inspector ciang na hi na, tua officer ci leng in a. Tua officer na hi na tua kituak in a mate. Hamphatna ahi zong a benefit ahi zong hih theihna ci ni maw. Tuate bang teng khawng om sak mah uh hia? Amah ko kiang ko leuleu amah security na ka hih ciang a civil lam tawh kibang khol lo in a. Ko pen inspector ciang ka tun uh teh gazetted officer hong ciamteh uh e maw. In tua hih bang a le meihtu te pawl pen ko seal nei in a. Xerox copy te pawl pen seal tum in attested hihsak thei. Tua ciang hi phot in a, tua lo bel gen ding luat zong om kei, hih theih luatna nei tuan kong. In a, a yang a nautangte sang hih theihna om in cin tua dan a hih Mizo gam pen amah ko kumpi nasem in a. Ko hih theih lian tam lo in a. Ko hih theih bel ka nuai a te a huh thei hi lel in a. In gen mai ding thei khol keng. Hih theihna bel tampi om in cin a, tua lian bel tel keng. Ai ve, lungdam ei Bu Pian. In dena i gensa khat pai kik pak ni na. Nang nasep zawh sawtpi hi ta mate tua Chief Minister te a ga ta maw. In a Congress Party zong kum tampi tak hi a maw, Pu Hawla pen a kum 10 bang hi ding hi a maw. In tua Pu Hawla pen amau party nih, party lian mahmah nih amau kidem den hi a maw. A Pu Hawla te party a kiat ciang a, a tun MNF hi a, MNF a let laitak hi a tun a. A Pu Hawla le nang kikhawm lo bang hang a nang tua dan a MNF lamah hih bang a nang zong zang suak hiam cih khat tua ka lung lamdang sa pian e, tua nong gen cian thei pak ta a tomcing khat in a. Hi mai ve, tua pen Pasian hang bek mah hi maw. In leitung ei bang a ding in a Pasian nasepna lamdang tampi tak om hi in a, a thu dan a pen ko pen kumpi nasem ka hi ve maw. Ko pen ka nau pen security in ko A kumpi pen amah party te pen kumpi ahi ve. Ko kumpi nasem hi na. Kua kua hong kumpi zong a ko pen ka nasep uh pen kumpi nasep hi mai. Ahi hang hih nainganzi gamah bel tua om thei mah e maw. Ko zong a tamzaw, a tamzaw hi kei. I nih le thum khan om nawn kong, CM security bangah ko kap vek uh a pen mi 60 phial bang a pha hi na. Tua sungah officer a kei bang bek om ina. Ka naute zong thum khawng bek om lai. A dang teng bel kilaih gai hi mai. In tua bel zong lamdangpi khat, a lamdangpi khat hi. Tua bel zong nidang ciang gen mai ni mi tua. Gen ding tampi tak om. Ai ve, lungdam huai peuhmah hi mate. Hih palik nasep sung cinin maw, police nasep sung, nasep a kipan tuni tan cinin ah, lauhuaina tuamtuam na phulkhak ahi zongin ah, tua ciangin ah nuam na sakna cih ahi zongin maw, tua na phawkkhak bangbang na lungsim ah na mangngilh theih loh ding pawlkhat om ding hi a maw, tuate nong hawmsawn thei tam maw? Aw, hih khat pen tampi lakah mate khat long gen ning ina. Chhattisgarh ka pai lai ina, amah galgam taktak in tua Konta le Banda ka cihna uh pen mawtaw tawh ko tuang ngam lo e maw. Hin ahi a tua laitaka ka pute nong muang ina, arms lam kei kiangah, armoral cihna arms lam kem ina, clothing lam lah hong kemsak in te ka mess lah kei khut a koih e maw. Tua hi ina, tete ken lah sai la bawl. Amau i sai dang civil mi om vet lo ve cianga. Ko khuapi pana ka lak teng uh bek mah i, kei puak teng bek mah kal khat khom ding, a kizuak ding hi na. Tua teng pen mawtaw tawh pua ina. Tua cianga ko mawtaw pen ko i guard kai ve uh. A mawtaw ko khe tawh pai, a mawtaw damdam a pai. Hin tua pen khua tung dek tak ina. Tete damlo khat pen tuangsak kei vo. Hin khua tung dek takin bangbang in lo sau nawn kei a ci ina. Tuang mai lel ning e ci kei tuang e maw. Ka tuang ina a sawt lo a kem ka tun tak cianga lawmte nong phone ina. Hong pai kik o, bom kimu hi ci mai. Tua cianga ka kileh kik uh leh ka tuanna pana a sawt lo khat a hiah kei bang pana tuang kai leh, iat za na ah pen i bom na mu ina letmat khat bekin sam lai a sik nading maw, a khe ka mawtaw una. A bom sik dektak. Hin tete tua a bom fuse pen lehlam khe na sik ding pen letmat khat mah in tua kikala leng lian ahi ve a mawtaw. Hin a mawtaw hi leh tua amah i a bom uh pen amau hiah tiffin cin hi kat tawh kidim in a nuai a tungah rod tampi tak ahi na tua pen a si loh phamawh hi mai a bom puak le maw. Hi na ka dam lo pau bel lau lua hi mai ling den kei. Aya min bang hong ci hiam ci leh Pu Pian a om lo kei leh hia bom pen puak ding hi ci ahi ve. Halleluiah. Amen. Hi na tua pen bang hiam ci leh Pasian mi khat ka hih pen min hong thei ina Pu Pian a a tuan manin hia bom pen puak lo hi ci-in min hong lungdampih ahi ve. Hin tua pen 2007 kum hi na tua Chhattisgarh ka pai lai a Pasian hong ompihna a lamdang ka tuak khak hi na tua ciang ina ka gamkuanna uh zong ko Naxalite hong na pang e maw. Hong na pang ina he, ko i mawtaw tawh tai hi na tua ah ko TMB civil te i mawtaw tungah tuang hin TMB tungah ka tuan laitak uh pen thal tawh hong cikap zia ina hong zu zia hong len thei kau cia ko kun zia ina tua cianga ka lawmpa khat uh hiah a ngawngah kha ina a hiah puansah mahmah tawh hi ina hiah thuk belbun lo lo ina tuate a dang teng pen ko kun mane. In amau i a thal tungah hiah gu zong a koih thei cih thu kizong kiza ina tua cianga bom pen a sanzal mu kei ve. Amau bom kam ina mawtaw sik diah kam zel uh hi na. Tua pen a bom pen kipel lo suak ve maw. Hi ko zong ta ina a khang pana kum ina tuate position la ina tua pana ko a dam lo pen ka lawmpa uh a kap pen bangbang teng hi leh i galte i hih sang ina i dam lo pen ei i dam kim ding thupi ci-in ko zato puak dinga a manlanga paipih ina. He tua pen Topa hong hotkhiatna maw. Hin tua lo bel tampi gen ding om ina kikapna i cih khawng bel tua kum nih sung ina a hiah Topa in hong ompih ngiat e maw. Hin tete Pasian hong hehpihna tawh kei tua lai san thum e. San thum ka hih hanga Pasian ina hong ompih ina i launa om lo e maw. In thungetna tawh apin tete Pasian thu zong genin thungetna tawh apin kalsuanpih ngiat zel hi na. Min ong khamuanpih hi ei, lamdang hi ei. Amen. Kumpi na sem kawm, Pasian gospel pai kawm ci mai o. Tete ei zong ci mai ning inah i lungsim khat a Topan khamuanna ong pia ih cianga min ah i upna khat tawh ong khamuanpih hi ei. Tua ciang ken zong tua ka makaihna sungah ei lakah a lau i om a leh zahtak ngaihsun kei ong pai dah un ci lele. Ka naute pen a lau om a leh paisak lo lel. In ka naute na cih ciang a kei nuai a te. Ka nuai a te. Tun ko ina ko sianggen lang kei pen tua laitak san thum ina section khat pen mi 10 bek ahi ve. Mi 11, 10 bek a uk ding ka hi ve. Ahi a tua lai-ah pen ka pute uh pen kifit lo ahih cianga ko bawk nih uk ding ina bawk nih za zong ong uksak mai in ken mi 30 ciang kei le san thum thum khawng in uk ka hi ve vaw. Tua banga ka gamkuannate uh ah Topa ompihna na tang thei zel ung ei. Hi a tom zawng in a tua teng kong gen thei hi. A ve Bu Pian nong gengen ciangin a i dip la kuai mah tawh la zak nopin a Pasian hoihna mah tawh Pasian hong kepna te pen ei a ding a lamdang maw. In bangmah i zawn a nang pen ci ni na pian a kipan mah tawh tua ciang na dinmun i et ciangin a hi Lai Siangtho sunga mah tawh i sim Joseph phawk peuhmah hang ei. In Joseph ka cih ciangin a sanggam u le naute na hong zuak ka cihna hi zaw lo in mah tawh Pasian na muanna le i nang le nang na hanciamna mah tawh Pasian mahmah na muan na muan zawhna hanga tua ciang na tunna hangin a in a tuni mah tawh Bu Pian pen ZNTV panin a Zomi Joseph ci mah tawh tua min khat a pia hi ni in a Pasian in a nang le nang zong na lungsim ah tua dan khatin na kingaihsun tam cih khat maw. Joseph dinmun zah zazen bel in a kigen ngam keng in Joseph Pasian a ompih bangin kei zong hong ompih cih khat bel tel ing. Amen. A ve Bu Pian lungdam ei. Tua hi leh a Mizo gam a diakin mah tawh hi Aizawl khuapi sungah maw. In ei Zomi a mimal in a bangzah khawng pha thei dinga um maw na hi a tua le ei Zomi mah tawh minam kipawlna cih khawng tua le biakna pawlpi Zomite kikhopna biakna pawlpi bangzah om cih khat tua nong hawmsawn thei tam maw. Zomi om zah pen telsiam haksa mawk in te. Zomi innkuante in zong a vel cih khat maw. I census hih ngei zel in a ei Mizo gam pen thu lamdang khat om in amah hih Mizote ko khawng mah kipan zong ei Mizo vek hi hang cihna lungsim tu uai ve. Zong ong huai siam mai uai maw. In ei mahmah zong namdang a kingaihsun lo e. Mizo mah hi hang cih pen ko zong a na kigen lele maw. Tua mana pen pawlkhatte ei pau a thei lo zong om. Tua hi cianga a ei mi limlim cia ei Zomi limlim a Zomi Paihte limlim kan ni ci leng tawmsan nawn lo ding e. Tua hi cianga kua teng kici a kua teng kici lo census haksa tu lai hun a dinga. Hih mun dang bang lo Mizo gam pen tua bang dan ahih mana mi khat lua ahih mana ei le ei kituam laka census hih ding haksa. In ahi zongin Zomi innkuante malakna khat nei in tua laitaka a active zaw deuh bel khuado khawng a nei uh ciang bel hon khat bel pha in a tua zah lian cih bel gen haksa in cin. Pawlpi bel thum om in a i Zomi Baptist Church om in a tuate ZBC. Tua pen ZBC in a tua pen AG om li in a Salom AG om in tete khat pen convention hi in a tua pen hih i ei mi sungah Paihte kici pha deuh maw. A yang hia sungah nasepna a kipawlkhawm gai maw, Zomi sungah kipawlkhawm gai. Hin tua bang lawm thum pawlpi thum danin a om uh in a. In tua ciang Zomi innkuan ding ven. Zomi innkuan Aizawl maw? Aizawl ci om ven. Tua ciang Zomi Cultural Society om ven. Tuate zong a mi zong a kigawm khawm vek mai e maw. Tuate Paite Innpi, Paite Society zong om in a. Tua Paite min zong tawh amah ma kila zaw pian hi mai e. Hin Mizo gamah kumpi panin a hamphatna tuamtuam khawng zong tua mah tawh ma kila hi in a. Tua teng pen Zomi huam sunga kipawlkhawm hi mai in a ngaihsun mai ing kei, ka theihna thu khet ken tua bang dan hi. Ai ve, lungdam huai peuhmah i Bu Pian. Tua hi leh tuate sungah mate nang pawlpi lam ahi zongin a hi minam kipawlna lam ahi zongin mate nang mimal a na kihel ngeina ai kei le panmun na letna cih khawng om hia le tu laitakin a? Kei pen biakna ah active ing in a, pawlpi, Salom pawlpi ah upa makai khat hi ing in a. minam vai tawh kisai bel a buai lo pawl e maw, ci mai ni inah ka hun pia zo lo ve maw. In ahi hang lawmte na hong deihsak inah cing lo pipi mah advisor a hong kuang, hong guang tentan zel inah a ka piakkhiatna bel tawm mahmah e maw. Ka kipiak zawhna tawm mahmah. Ahi hang inah seppihte lawmte vive mah in ahih ciang maw, amau in zong Pa Pian aw ci inah hong na koih hamtang zel uh Zomi Innkuan ah advisor khat inah hong koih thei zel uh. Ai ve, lungdam ei Pu Pian, tua hi leh ci ni inah Mizo gam sungah na cih takin ah ei mi bel mate, a kah bia zong tam ta ding maw, in simkhiat hak bel hamsa mahmah ding hi mai. In tua hi leh ei Mizo gam sungah ci ni inah kumpi nasem lamah a kilang deuh ahi zong mate, hi laisiam lam ahi zong inah cih bang, hi kum uk bang ci ding a, ulian lam ahi zong inah cih bang khawng a kilang deuh khawng i om hia leh? Ei mi bel om tham e. Inah ei mi sungah pen Mizo gamah ei mi min a pua nawn khol lo. Ahi a ei mi a i theih si milian mi thupi taktak tam lua e. In tete ei mi min pua sitset sungah zong milian zong hi a beisa hun sungah zong Chief Secretary cihte pen kumpi nasem khempeuh pana a top a lian penpen ahi ve. Kumpi in zong a na zahtak mahmah uh maw. Tua zong Haukhum Hauzel te khawng zong tu nungdam lai inah Chief Secretary hong hi ngei maw. Inah tua ciang police lam khawngah zong tua Pu Dr. Is Thansanga, tua ex minister maw. Zarkawt a maw. I Chanmari. Chanmari, oh. I a tapa pen i MLA khat zong om in tete, police lamah tu laitakah zong Pu Ramthleng Liana. A tapa khat zong tua ko security SP hi inah, IPS ahi ve. Amah pen i police lamah i senior i SP, Superintendent of Police maw, IPS i ta hi inah. Tu zawh kum nih khit khawngte amah Mizo gamah Mizote lakah a lian pen hi thei ding ahi ve. A hang inah amah senior teng pension khin le maw. Tua amah ap thei ding a om inah. Tuate hiah beng ban lam pan bang pen hi ko i u, ka u Kenneth Manga te khawng bang pen Deputy General Manager. Mizo gam pana a lian pen nihna cihna hi ve maw. Tuate hong pension inah nungkum, nungkum inah hong pension inah. Tete tu laitaka State Bank a Chief Manager. Tua Bawngkawn a zong Pu Munga ci pongmawk ve ung inah Manipur lam pana hong pai hi inah, Manipur pana hong pai. Milian mahmah khat hi, amah zong hoih a lungsim hoih lua. I mite deihsakna itna a nei mahmah khat hi inah. Tuate ci mai ning inah lower rank officer nengneng ci mai ni maw. Tua zong tampi tak na om ung inah, Pasian hong hehpihna tawh. Ko police lam zong a hon khat zong om ung. Tete ban lamah zong ka u tuangte pawl bang assistant manager bang nei Hangthawn maw. Hangthawn. Zomi sungah zong amah kilang khat in teh. In minam vei khat hi maw. Zomi Innkuan Aizawl ah advisor khat hi mai ve. Amah makai zong hi, makai kei le vice maw, secretary maw, sum kem amau bel a thu thei pawl hi inah, tuni ciang dong a thu dot pen khat uh hi inah. In ei mi sungah bel tua bang dan a om kiukiu le lung ei, Pasian hehpihna tawh. Ai ve Pu Pian, zaknop toto vei mate. In tua le ci ni inah a be tuma kum 20 lai khawng bek suk ni maw. 2000 kim khawng a mate Mizo gam kumpi, Mizo gam mipite ci ni maw, kumpi ci kei ni, mipite i lungsim puak zia ci ni inah a diak inah ei a gambel ahi kei leh sumbawl khawng a pai mate. Tuate khawng hong mi khempeuh lo hang inah simmawhna na thuak ci khawng om hia maw. Gentehna inah a pualam i pai leh ei pau khawng zong kipau ngam pha lo ci khawng om hia maw. Tu hun ciang inah tua dan mah inah paito suak a hia, ahi kei leh kilamdanna a om hia ci khat tua nong hawmsawn thei tam maw. Hi e. Ahi mah hi, zan khawng pen ei mi pen i pau zong kipau ngam pha lo e maw. Tua ciang ko zong 2003 ah zong Kawlgam mi haksatna om takteh biakinn zong nei nawn lo. In khuasak lam a kihawlkhiatte ko zong biakinn zong kikhawm ngam nawn lo. Zong ei pau takpi zong a kizang ngam nawn lo dinmun a ki-om e maw. Ai ah Pasian hong hehpihna tawh, Topa nong ompih in hong kalsuan toto in ah tu hun tak ciangin ah ei pau mah tawh i kikhopna pawlpite ah i lawmte hong kikhawm lel ahi ve. In ko Chaltlang pawlpi banga hong kikhawm lelin amau in zong ei kiang nuam hong sa in hong tuam muh nawn lo uh. In tun kisuakta mahmah in ngaihsun ing. Tu hun a dingin maw. In tuate zong hih USA khawngah hileh khuasak lam khawngah hih media lam hong hat ta tete hih i lasiamte i sudawte zongin amau in ah na tampi tak hong sem ei maw. Hong gawm ci mai o. He hong gawm khawm bek tham lo a amau zong amau kia bek ci le zong tangzai taka na sem thei tuan lo. Eimau mah tawh i sepkhop kul ahihna hong mukhia uh hi ve. Tua ciangin a ka gen nop khat zong bang hiam cih leh, kumpi masa hileh tu kumpi hi ta leh amah Mizo mipite in ah Zo Fest nei uh hi ve. Kumpi makaih i uaimete i makaihna tawh ci mai ni. I Zo Fest nei in ah Zo hnahthlak khempeuh ci in ah tua pen kum khat ahih kei leh kum nih dan kum thum dan ci a ahi uh ahi ve. Amau Zo Fest ci in ah i NGO makaihna tawh hi mai ve maw. Uaimete i makaihna tawh hi in ah tua pen nam tam lua hi Kawlgam bangah Kachin te khawng kihel ahi ve. Tua leh hih khamtung gama minam khempeuh hong kihel in ah Zo hnahthlak a Zo hnahthlak khempeuh kihel in ah tua pen ei pen bangci a i minam pen tawm mahmah hi hang a kici ahi ve. I minam pen tawm mahmah i hih ciang bangci a kipawlkhat thei ding, bangci a kigawmkhawm thei ding ci-in tua hun a Zo Fest Festival, Zo Fest a nei uh teh state dangte khawng ahi zong Mizo gam ahi zongin ah ka pute Chief Minister te uh sam zel uh ve chief guest in maw. Kei zong nih vei thum vel vei tua munah na kihel khin ing. In tua dan in tu hunah bel zan khawng hun le tu hun bel kikhai sa mahmah lel ing kei muhna ciangah maw. Aw, ai ve. In lungkim huai mate, lungdam huai mahmah cih thu hi lo dia maw. Ai ve, lungdam ei Bu Pian, tua hi leh tua i Kawlgam buaina cinin maw, in thei tek ni in ah tua i Kawlgam buai ciangin ah i a diakin ah i gamgi kizawng i cia maw, Mizo gam le i Zogam pen in galtai tampi tak Mizo gam sungah hong lut in tua pen bangci dia Mizo gam kumpi in ci mai ni mate, Mizo gam kumpi in nakpi taka hong humna a hang bang hiam na um a le? Mizo gam kumpi in hong hum ci leng bel kikhial kha in cin a hangin ah official takin ah kumpi in bel mala ngam lian kei in cin. Tua zah khat mah in ah India kumpi zong tua bang mah hi in cin mate. Kumpi le kumpi thusim bel thei khang in ah om in cin. Ahi zongin ah Mizo gam i NGO te maw, nakpi taka hong hanciam ding a i gen dan mah maw. I mipi i sapite, i khuavengte, i innvengte in haksatna tuak ahih teh ei kiang pen hong belh nading mah hi cih pen amau lungsim ahi ve. Tua mana hong tun tunga kipan giah nading, om nading mah hi in kumpi mah nawt lo thei lo ve maw. Kumpi mah hong nawt in ah kumpi in ah inn awngte khawng ahi zonga na zazonsak in ah sang awngte in kumpi inn zat lo a om pawlkhatte zong hi in ah. Tete tun Aizawl bang pen Synod Camping Center bang, Synod i cih pen Presbyterian te i inn khat ahi ve, camping center khat ahi ve. Tua zong kingen in ah tua ahi in ah a kizang hi in ah. Ahi ah tua bel a tawntung zangsak zo kei in cin. Hi in tua bang dan in ah na mikhual galtaite Khristian hihna le ci le sa ah i u le naute ahih teh cihna tawh hoih taka na mikhual in ah tete nainganzi tamai ciangai pute zong tua tawh kizui a pen amau itna tak tawh na zin do hi in ah kilang in mate. In tete kumpi lam pan zong official tak ahi khol loh hang bel hamphatna a tuamtuam bel i ka pu un bel na ngetsak veve. In nakpi tak na hanciam. Aw, na hanciam. In tua pen tua khempeuh pen amah kumpi le kumpi kikal bel thusim om mah in teh. Tua bel ei gen phak om kei zong thei khang mate. Ahi zongin ah i hih Mizo gam makaite i lungsim ah bel tua khat bel i ahi theih tawp in ah na hanciam in a ngaihsun ing kei muhna ciangah maw. Ai ve Pu Pian, themkhat bek kik ni na. Tutung US nong pai pen bang vai ang pai hia, US gam pen bangzah vei nong paina hi ta cih khat mate. Tua le US gam sunga om hi i mite na muhna tua teng nong hawmsawn thei tam maw? Aw, kei pen USA ah 2018 kum in ah hong pai khin. Khatvei Sia Lal Nu tawh. Hiah Far East ah camp nei in ah, Atlanta zong ah camp nei in ah, tua teng gospel dan mah hong pai hi in ah. Tutung leuleu ciang a, Far East Bible College ah, FEBC ah maw? FEBC ah certificate la hong pai hi ngei. Hi in ah, tua hi in ah, tua kawm in ah Pasian nasem kawm zong hing. Ci in ah, USA pen amah India khawng pan a ko a pai nuam ngiat e maw? A limlim a nuam a sa ngiat. In, mi khempeuh zong ut mah inteh, a tamzaw zong ut mah inteh. A hiang, khatna sum le pai beina la hi, tua ciang pai ding zong haksa e maw? In tua ciang a kei bang kong pai theih pen min hong eng mahmah hi ve. In tun zong ken ka lawmte khawng hih zel in ah ka zin pak ding khawng ngaihsun e. USA piang hih leh pek khat man bek ahi zong a cia thupi a kisa ngiat in. Tua za USA pen ko Mizo gam bang pan a sang muh kai ve vaw. In tua hi in ah, kei bang kong hong pai bek hi lo in ah Pasian thu gen thei kawm maw? Tua bek ah, state tuamtuam zong va hawh ding in ah, tua laitak ah i u le naute va hawh ding. Sa thu zong ah paitak, kha thu zong ah paitak hi mai. Tua bang dan hi pian pen lelei kong paina hang pen. Ai ve tua le, i India pan ci leng in ah, US visa khawng koi pan a sia ua hamsa hia ci khat. Aw, kei pen 2017 kum August kha in visa na sia uh in ah, Calcutta pan in ah visa appoint ka ngah, appointment, interview di appointment ngah in ah, tua tawh kei kia va paisuk in interview phi in ah, Pasian hong hehpihna tawh ngah e maw? Kum 10 hong pia in ah, tua pan a kum 10 visa a nei hi in tun nih vei hong tung ta kai ve tua visa zang a maw? Hi in ah haksa bel haksa hi inteh, a ngen khempeuh bel ngah kei uh maw? In teltuam mite in a ngah hi mai lo dia. Thupi lua hi mate, Pasian in a maipha hong pia mah mai mate. Pasian hang bek mai hi kei bang maw? In tua ciang lam khat pan in ah kei hong sam pen, Doctor Cin Khua Kham maw? Far East, Sia Kham No. Sia Kham No hi in ah. Amau in ah, hiah pan a lai hoih tak a hong sam in ah, ka term sung teng uh, aw, calling letter hong sam in, ka term sung teng uh amau in ah hong sponsor ding a, hoih tak a tavuan hong la uh. Tua pen a kitangsam in ah kei bang ka tun theihna Sia Kham No hang, ama hong sapna hang ahi zong pen, ana thupitna sap ka kulna uh maw? Tua zong hong pulak nuam ing ei. Aw, ut thu le sum neih man zong thupi in ah, hong sam ding zong mi kisam ci khat maw? Hong sam ding kisam. Kum 10 tak ahi mawk le hun nei in ah sum nei peuh leng hong zinzin a kilehleh thei nai ve maw? Kilehleh thei hi in ah, ahi zong in ah tua ah bel amau visa pen gam a va len theihna, tuk theihna hi in ah, hih khuasung a gam sung a lut theih nading a pen immigration te in ah a phal uh hong kul ei ve. Tua pen immigration ah gamgi ah immigration i lut takte airport pan maw? Airport pan. Tua ten bang hih ding, i hih ding hong dong a maw? Tua ciang ei tua bang tua document i neih bang zong hong dong mai thei, tua i kigin kul in ah, tua ah kician tak a i san theih kul e maw? Tua i ciang a i paina zong a kicet kul, ei zong i document zong a kicet kul, tua i kei le pen immigration pan a kileh zong a om thei lo ding e. Tua i te pai theih visa nei tang cia i pai pong mawk hang visa neipi in kilut lo thei. Tete deportee zong hi thei maw? Tua khat pen i mipite in zong i theih ding kisam hi. Aw, hi mai mate. Ai ve, Bu Pian. In ah hih bang a hun nong piak lungdam in ah, in tua ban ah ci ni in ah, tulaitak i Kawlgam maw taw, galkap mangpipa in ah ukna buluh zawh ci ni in ah, buaina tampi tak hong kizom toto in ah, tulaitak ei Zomi sung nangawn ah zong ngaihsutna kibang lo tampi tak om maw? Tua hi in ah hih zeizai teng pen bangci le veng thei ding ahi zong in ah, nang i hih ci deuh, hih ci deuh le ci khat nang i mimal muhna mate in tua nong hawmsawn thei tam maw? Aw, hih thu bel mimal ngaihsutna zong gen haksa in cin mate. i ngaihsutna tuam tek kinei hi in, mihing pen extremist ki om in ah, moderate tak, nam tak a ngaihsun om in ah, a ngaihsun vutvut zong om in mate. In, tete kei lian pen amah ka pate khang pan a, ka pa pen amah nainganzi tama na hi ngei in ah, a iang a pianthak leh a na khat ciang a, ka tate pen nainganzi na sem kei in, tua hangin ah kei ka nuntakna khantom pha hing ci a, thukhun khat na nei ka hih man a, ko unau bang pen nainganzi tama a kizang lo, vei mahmah napi in kizang lo hi in ah, tua tawh kisai in ah, i mite lakah ei le ei sungah, midang a het lo mate, ei le ei sungah kilem lohna hong um takteh a thuak pen eimau mah hi mawk hi ciang a. In, tua tawh kisai in ah a cian piak theih nei tuan keng maw. In, tete sep theih zong nei tuan keng in, a iang ko Salom pawlpi, Aizawl pawlpi bangin ka thungetna bulpi uh ah bang hiam cih leh, i mite sungah kipumkhatna om theih nang zong thungetna a pia ung ei. Bang hiam cih leh, gam khat peuhpeuh ahi zongin, minam khat peuhpeuh ahi zongin ah, kidona a omteh kimangthang ahi ve. Mataw, ei le ei kidona a omteh kimangthang in ah. In, tua ahih manin ah, kidona pen amau i pansan ciat panin ah man tek inteh, mate. A pansan ciat uh i theihpih ding zong kisam veve in, man tek inteh. Tua huih zaw, tua huih zaw cih i gen ding kei lam pan zong thei tuan keng. A iang i lungsim in gup zawk bel kinei ve. A ia tua pen, kei gen ding zong ci tuan keng, a ia kei ngaihsutna ah bangbang ahi zongin ah, tu-in ah bangbang a piang zongin ah, i mite pen i gam i minam a dam theih nadingin ah, kipumkhatna, i makaite in kipumkhat dan, kilem dan, tua pen a pian theih nadingin ah ko thungetna tawh na ngen ve ung in. Ai ve, lungdam peuhmah ei Bu Pian. In, tua hi leh, in ah tuni a mate hih tengah nong hawhna Zomi National TV maw, ZN TV, kei ka hi zongin ah, hih tengah ka ma panpihte mate, tanute ahi zongin ah, ka nasep ziate uh, nong muhna khat mate feedback ahi zong tua leh, mailam ah hih ci kalsuan zaw deuh un cih mate ngaihsut piakna ahi zongin ah, hih ZN TV tawh kisai nong muhna tawmkhat nong hawmsawn thei tam maw? Tulai leitungah mate, hih media pen tulai leitungah a loh theih lo ahi. Hih media om kei leh kuaman hong thei lo dia kei zong maw. Media om mana min kithei in ah, pahtawi dingte kipahtawi in ah, media tungtawna leitung khantohna ah media lo, media om kei leh hi thei lo e maw. Hi na diakdiakin ah, hih media Pu Sawm Lian a te in ah, no in ah, hih media channel nong bawl uh pen no a ding bek hi lo in ah, i minam a ding a, mualsuang, mualsuang hi kei in ah, necessary hi mate. A kitangsam mahmah hi in ah, tua pen no mimal a ding mate pen. Mimal a na din uh pen, thupi hong sa ngiat hi ngei. In, hih pen, leitung in ah a kitangsam in media i hat leh ei tun bang hia, ko lam khawng ah zong pen i sport lam khawng zong a kipahtawi dingte media tungtawn a kipahtawi hi. Media lo tawh kipahtawina le khantohna om thei lo hi. Tua hi teh hih media nasepna pen ken, mailam ah zong support in ah, financial support thei i om a zong financial a kitang support na zong support thei leng a, hih hong hat a leh i nasepna, i kipumkhatna dong in ah, i thu kitheihna dong in ah, mun gamlapi a leitung mong khat a te le hih a te pen vaihawm khawm theih, tete thu gel khawm theih, i haksatna, i gentheihna, i thuakna, i kitheihpih, i puak khawm theihna pen media tungtawn a i ciang a, hih pen loh theih loh hi in ah, a pawl bangin a buaipih leh, NGO lian tham bangin a buaipih leh a kilawm hi in ah, ahi zongin ah nomau private tawh na hih theih uh pen ken lungdam huai sa mahmah ing in ah, leitung bup, i minam a ding in ah na hoih lianpi tak a na sem uh hi teh cih pen ken hong muhsak ing ei, ka lungdam mahmah ei. Ai ve, lungdam peuhmah ei, tha tampi hong guan ci ei. Hanciam toto lai nong ci mate tua zong gen nuam ing in ah, tua leh, i na tawpna lam ci ni in mate. In tu laitak ah hih i holimna hong en, i Zo mipihte maw. Tuate tungah mate na gen nop, na vaikhak nop om bangbang suak taktakin ah hong gen hithiat dih uh leh. Awle, hei, ka Zo mipihte kiangah ka gen nop bang hiam cih leh, kipumkhatna cih pen kisam veve e maw leitungah. Hih USA kong tun ciangin ah, ei mi na tawm lo mawk ahi ve. Bangzah bang a pha nam maw kidong kik mah leh. Tulsa bang bel 8000 pan 10000 kipha in teh. Dena na cih dan mah hih teng zong amah hong kilallal le maw. Hong kilallal tawh, tua ciangin ah a sunga piang tawh mate. A sung lama khanna le pualam pana khanna hi in ah, a detail taka bel ngah haksa peuhmah. In a hangin a huampi in a 8000 panin a 10000 kikal bel kipha mahmah ding cih khat in cin. A US gambup lian a bel 25000 pan 30000 kikal bel kiom ta in teh. Aw. Tua hi mawk ahih cianga, tua pen hih USA gam khawngah pen bang hiam cih leh, nupa khat in pen ta pen li le nga nei mawk le lo hi ve. Amah naupang pen ut zahzah nei le zong haksa tuan lo e maw. Tua ahih mana tu zawh kum 10 ah pen a zah nih, a zah thum a khang thei dinmun a kiom ahi ve. Tua ahih cianga hih ei Zomite pen hih USA gamah pen tu zawh a sawt het lo in ah minam lian khat suak thei hi ve. Amen. Tua ahih cianga tua hih ei i minam lian a suakte pen i letkip kul e maw. I taisuah loh ding. Mizo gam bel amah piang lo ci mai ni. Mizo gam pen Mizo hi a na khat na hat khin in ah, amau ah nuam kisa lel e maw. In tua zong a hoih na ciang khat om lel in ah. Ahi a hih gam a dingah, ei mi a dingah pen, ei mi, ei pau, i culture, i biakna, tua pen i a khang kizom pai suak ah a tawntungah i letkip kei leh mi pangbel ah i om khak ding lauhuai ve. Mangkang gamah i tun zenzen hang, Mangte pau i kawm zenzen hang, i minam, i mipihte, Israel mite banga thakhat thu a pung ek ding i hih mana, i pau, i ham, i culture, i biakna i letkip kei leh a mangthang ding hi lel hi ve. Baih mahmah ding. Baih mahmah ding. Tun zong a lauhuai pawlkhat om khin in ah. In tua ahih manin ah khatna ah, pau sinna khawnga biakna Mangkangte pawlpi ah kihelte bel theisiam huai maw, pau sinna hi lel hen la, hi leh ei pau ahi zongin ah i tate mahmah zong i tua bangin ah ei mi le ei mi sungah sport ahi zongin ah kipawlna NGO tuamtuam ahi zongin ah om leh hoihsa ingin, tua pen a hat luat lel ah mi nong zui zo lo thei. Hat lo lo kip si in a om leh bang a cinam. Tuate a nihna ah hih ka gen nop ah bang hiam cih leh minam khat peuhpeuh pen i picin theih nadingin ah makaite thu a hoih a hoih kei zong a thu kimanna pen thupi ngiat hi. Mizote pen i etteh huai mahmah ding tam. Amau pen uzaw zahtak ngiat uh hi ve. Ei sangah uzaw khat a thu sawl thei lel ahi ve. Ama sa nauzaw khat hi a va lak sin aw cih leh nial ngam lo, va sawl lel hi ve. Tua dingah kisinsak uh ahi ve. Tua ciangin ah makai khat peuhpeuh in ah thu a vaihawmna, committee in a vaihawm nak leh tua pen a hoih ahi zong a, a hoih kei ahi zong a, mipi in pen support ding hi ci support lel uh. Tua ahih cianga en zong i minam sungah i biakna pawlpi sung hi hen la hi leh makaite makaihna zuih lel mai pen photphot a hoih ahi ve. Kei ka pil pen ka siam pen ahi zongin makai ka hih loh laitakin ah makaite a cian a kul mahmah le piak ding, a kul mahmah kei le zong makaite vaihawmna banga man lel zuih lel pen hih Mizote i NGO kimakaihna ah hoihsa mahmah dihdih hi ngei. Tete amau zong committee mah thupi sa hi maw. Committee mah liansakin committee tawh hoih tak mah thu gelin tua gel pen amau kalsuanpih lel uh e. Tete amau sangah upa zaw zahtakin tua khempeuh pen koi pana sin uh hiam cih leh NGO makaihna sung pana a neu tungah kipan kipan ta in tua pana amau i a minam uh lianin khangin leitungah NGO lian pen hi zen ahi ve. NGO lian pen ah amau a kigen uh hi. Tua ahih ciang hih pen i minam ah zong minam khat, minam lian khat hi sam ta hi ciang, tuni lian nai kei zong den hun ciang tua vision nei a mate, tua i kalsuanpih ding bel ken hoih sa ngiat hi ngei. Ai ve, thupi thei mahmah ei Bu Pian. Ina tuni mate i holimna tua zah cinina hun hawmthawh tampi kawmkal ah maw, na hun nong khen tantan manin a nakpi takin a ZNTV panin a lungdam hong ko ing cih tua hong gen nuam ing ina. Tuni ZNTV holimna hong en mipi a kawm a peuh tungah nakpi takin a lungdam ung. Mailamah a hun zui nong zom toto nung ei. Lungdam ei Bu Pian. Ale.